Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha malunga nomdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neqela ke libidlala nalo pha izolo abafana abadala bathe babeke babethwa pha liqela lesiwelele FC ngo-2-0 pha izolo. Abantu abaninzi baye banxunguphala, abantu abaninzi baye bavakalisa ungeneliseke kwabo. Masingene ke thina ngale ndlela ke baphulaphuli. Okokuqala, ayikho itim engawina iigames zonke ekuthiwa zishiyekile baphulaphuli. Nize niqonde loo nto uba ngeke yenzeke. Kugwidiza nditsho iSundowns iwine nzima nayizolo, isuka kwiidraw ezimbini zilandelelana. Kugwidiza nditsho iOrlando Pirates akukho lula into yokubana itim iwine zonke iigames ezishiyekileyo kwesi sigaba sesizini. iKaizer Chiefs ayibethwanga izihlandlo zade zayi-7 baphulaphuli. Yinto entle kakhulu ke leyo abafana abadala bazibonakalisa into yokubana ke bayakwazi ukuzilwela. Emveni kweegames eziyi-7 bazoluza igame e-8 pha izolo bebethwa isiwelele FC. Noko asinobathela ngamanzi abilayo kakhulu, noko asinobathela ngamanzi ashushu. Bazamile abafana abadala into yokubana ke bazilwele. Masingene ke gqabagqaba singene phaa kumdlalo. Njengokuqala iqela leKaizer Chiefs phaa izolo ingathi itim le iyasetyenzwa ngomthi, ingathi itim le iyasetyenzwa ngeyeza. Kange bakwazi ukuperforma, kange bakwazi ukudlala, kange bakwazi nje ukwenza kwanto phaa izolo. Qala ku-center backs zabo abafana abadala uMsimang kunyekelela inkwenkwenyana yakwa-Eden McCarthy. Eden McCarthy umfana omdala bengakwazi ukuzipasa kakuhle zabhola njengesiqhelo, ebesenza phaa ii-mistakes ezithile xa epasa ibhola. uMsimang besuka kade xa kufuneka ebalekile umfana omdala enzela nto kuthiwa yi-cover defense. Kodwa yonke loo nto leyo, umonakalo phaa kweza-center back zeqela leKaizer Chiefs wenziwe phaa nguPase Kamako. Ukufika kwaPase Kamako izolo kwi-starting lineup kunikeze umthwalo onzima ii-center back zeqela leKaizer Chiefs. nguPase Kamako ebelahleke nguyana ndlela phaa izolo, endingayazi noma umfana omdala ubethwe into bawagqibela kudala ukufumana iskim. Ebelahleke nguyana ndlela, nguyena unikeze umthwalo ii-center back zeqela leKaizer Chiefs, ngoba ke kwelaa cala lakhe isiwelele ibibuya okwemvula kanogumbe, ibibuya ingaphezi, ibibuya ingafuna ukuyeka. Sibuye size apha esazikethini sebala. uLebogang Mabuye kange benagame entle phaa izolo umfana omdala, ibhola zilahle kakhulu, ekangakwazi ukuyiprotecta idefense yeqela leKaizer Chiefs njengesiqhelo. umfana omdala ibhola zakhe ebethi noba uyayiholda makayipase, ebezilahla ixesha elinintsi ibhola phaa izolo, kange benagame entle kakhulu phaa uLebogang Mabuye. Siyeke phaa kuThabo Cele. uThabo Cele umfana omdala naye kangaperforme konke phaa izolo, ebelahleke kakhulu phaa uNdosi, naye kangakwazi ukudlala irole bekumele uba ke uyayidlala, kangakwazi uprotecta udonga lokugqibela leqela leKaizer Chiefs phaa uCele. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs umonakalo wayo omnye ke uye walapha esazikithini sebalapha ku-engine yetim ayafa phaa iKaizer Chiefs. Lapho ke isiwelele siye safumana khona itshansi obana ke sikhwele sizehlela phaa kwiKaizer Chiefs, ngoba uLebogang Mabuye kunye ke noThabo Cele kange bakwazi ukuperforma ngendlela eyiyo phaa izolo. Sidlule ke lapho sibheke phaa kwaba athekayo abantu. uFlavio Silva ndisibona isidingo sokubana bamqalise imatch ebhentshini umfana omdala, ngokumele uFlavio Silva bamqalisa imatch noDuba ngaso sonke alo lonke ixesha umfana omdala. Ngapha kube nguLelepo, ngapha kube le nkokanyana kaMduduzi Shabalala, nabo kange bakwazi uperforma ngendlela ekuyiyo kwaphaa izolo. uMduduzi Shabalala naye ebengomnye ebelahla ibhola ezininzi phaa izolo. Wandile Duba kange bena game intle naye phaa izolo umfana omdala. Lelepo kange bena game intle phaa izolo umfana omdala. Niyabona ukuthi ke ndizibala zonke iiplayers zeKaizer Chiefs into yokubana kange zibe namdlalo umhle
kakuhle pha izolo. Loo nto ikuxela into yokubana ke Kaizer Chiefs kangiperforme pha izolo bekunyanzeleka into yokubana ke badibane nenduku, bekunyanzeleka into yokubana ke babethwe abafana abadala. Sizayibeka ngolo hlobo ke thina ke baphulaphuli ke masibajonge ke kwigame ezayo mhlawumbi ke bawuphakamisa. Injalo ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.